Herkese günaydın. Bol kazançlı, sağlıklı bir hafta dilerim. Şimdi dolarla başlıyoruz analizlerimize. Dolarda bir destek bölgesi güncellemesi yaptık. Şu 4 Şubat tarihinden sonra başlayan süreçteki direnç bölgemiz şu an destek olarak çalışmış durumda. Bu da 95.75, 95.65 aralığından geçmekte. Bunun üstünde kaldığımız sürece dolar endeksinde yön yukarı. Şu an içinde yukarıda 96.10'u takip edeceğiz. Bunun üstünde kapanışlar geliyor mu? Açıkçası Ukrayna-Rusya gerginliğinden dolayı dolar endeksinde de yön yukarı diyebiliyoruz. Şimdi dolar Türk lirasına gelirsek, dolar endeksindeki bu yükseliş aslında dolar Türk lirasını da yukarıya çekmesi gerekiyordu. Yani en azından şu 13.65'lerin kırılmasını beklerdim. Hem Fitch'in not indiriminden kaynaklı hem Rusya-Ukrayna gerginliğinden kaynaklı bu sabah bir 13.65'lerin üstünde hareketler görünmesi lazımdı en azından. Fakat tabii dünyaya kapalı bir para birimi haline geldik. Dünyada şu an kimse dolar ve Türk lirasında trade etmiyor, alım satım yapmıyor. Çünkü çok yüksek swap faizleri mevcut. O yüzden açıkçası Türk lirasına dokunanın eli yanıyor fazlasıyla. Bu nedenle de bu tür atakları, bu tür ani dönüşleri pek göremiyoruz. Ancak tabii bu tür önlemlerle dolar Türk lirasını nereye kadar tutacaklar? Açıkçası bu kur korumalı mevduat hesapları çözülene kadar baskılamaya çalışacaklardır. Bu da 20 Mart sonrasında çözülmeye başlayacak. Yani 20 Aralık'ta bu süreç başladığı için 20 Mart sonrasında kur korumalı mevduatlar çözülmeye başlayacak. Bu süreçte de dolar Türk lirasının düşük kalmasını isteyeceklerdir. Dolayısıyla Nisan gibi artık yavaş yavaş dolar Türk lirasının yukarı yönlü hareketlerini görmeye başlayabiliriz diye düşünüyorum. Gerçi işleri çok zor olacak çünkü Mart ayında Fed'in faiz arttırım süreci başlayacak. Diğer bir taraftan o zamana kadar Rusya-Ukrayna gerginliği neye varacak, neye evrilecek bunu şu andan öngöremiyoruz. Ama orası çok gergin bir şekilde devam ediyor. Buradaki gerginliğin turizm gelirlerini çok fazla etkileyeceği gene malumumuz hepimizin. Dolayısıyla önümüzdeki süreç çok kolay bir süreç olmayacak. Ancak dediğim gibi Mart ayına kadar kuru baskılayabildikleri kadar baskılayacaklar. Açıkçası bir de artık ülke sıcak paraya ihtiyaç duyuyor. Yani bu kış sürecinde gördük ki doğal gaz alacak paramız yok. Şimdi doğal gazı götürüp Türk lirasıyla alamıyorsun. Dolara ihtiyacın var. Dolayısıyla bir sıcak para girişine de ihtiyaç duyuyor hükümet. O yüzden bu Nisan'dan sonra yavaş yavaş kuru yukarıya bırakacaklarını düşünüyorum ki bu son yapılan Londra görüşmelerinde de ikna edilen eğer bir yabancı yatırımcı varsa o da Türkiye'ye giriş yapabilsin. Aksi takdirde 18 liraya görmüş olan kuru gelip 13-14 liradan ülkeye sokmazlar diye düşünüyorum dövizleri. Evet, kısacası dolar Türk lirasında bir yükseliş sürecine girilecek. Ancak bunun zamanını şu an kolluyoruz, bekliyoruz. Bu süreç içerisinde de bu kur korumalı mevduat hesaplarının çözülme sürecinde bir miktarda düşüşler görmek şaşırtıcı olmayacak. Şimdi biz bunu dönüp grafiklerimize baktığımız zaman hala daha yukarıda 13.65 13.58 aralığı direnç bölgemiz. Aşağıda nihai destek bölgemizde 13.10-13.17 aralığından geçiyor. Gene güçlü çalışan bir 13.32-13.25 aralığımız var. Bu destek bölgelerini kendimize stop olarak belirleyebiliriz. Daha kısa vadeli özellikle Forex ve VIOP'ta işlem yapanlar için de aşağıda 13.44-13.40 aralığı önemli bir destek bölgesi. Açıkçası 13.40 kırılırsa aşağıda 13.25 ve 13.10'lara doğru satışlar derinleşebilir. Ancak şu an bu yatay hareketin üst bandına yakın seyrediyoruz. Bu Ukrayna-Rusya gerginliği nereye varacak? Bunu bekleyip görmekten başka aslında yapacak çok bir şey yok. Yani yukarıda 13.65 kırılmadığı sürece aşağıda 13.40'ı takip edeceğiz. Şimdi Euro Türk lirasına bakalım. Burada da aslında olan şey
Bu tür savaş riskleri olduğunda altın, gümüş ve dolar birlikte yukarı yönlü hareketler yaparlar. Bu da tabii euro dolar paritesinde geri çekilmelere sebep oluyor, doların güçlü duruşu. Burada da aslında bunun sonuçlarını görüyoruz. Destek bölgemiz burada 15-33'lerden geçiyordu. Bunun altında şu an hareket ediyoruz. Bunun da altında 15-11-15 aralığını takip edeceğiz. Burada önemli gördüğüm son destek bölgemiz ise 14.86'dan geçiyor. Bu destek bölgeleri gene kendimize esas alıp stoplarımızı belirlemek sağlıklı olacaktır. Sterlin Türk Lirası'na geçersek, sterlini euro ile kıyaslarsak aslında daha güçlü bir duruşu var. Aşağıda önceki analizlerde belirlediğimiz bir 18.22 desteğimiz vardı. Bunu kırmadı, bunu destek olarak çalıştırıyor. Yukarıda da takip edeceğimiz 18.50 direnç bölgemiz var. Bu yatay hareketi sterlin Türk Lirası'nda da takip ediyor olacağız. Yani sonuç olarak dolar Türk Lirası'ndan tekrar bir konuyu toparlarsak, yukarıda 13.65 kırılmadığı sürece hükümet tarafından dolar Türk Lirası'nın baskılanacağını düşünüyorum. Bu da 20 Mart'a kadar sürecek. İşleri çok zor olacak. Mart'ta hem Fed'in faiz arttırımı var. Aynı zamanda Ukrayna-Rusya gerginliği var. Buna rağmen kuru baskılamaya çalışacaklar. Eğer bunu başarabilirlerse de açıkçası Nisan itibariyle çok güzel alım fırsatı da vermiş olacaktır dolar Türk Lirası. Her zaman söylüyorum, dolar Türk Lirası ne yazık ki mevcut politikalardan ötürü düştükçe alım fırsatı veriyor demektir. Ancak dolar Türk Lirası'nda alım yaparken de lütfen şu 20 Aralık tarihinde yaşadığımız şu beklenmedik gelişmeyi, şu süreci unutmadan yatırımlarımızı yapalım. Dolayısıyla teknik analiz bize her zaman temkinli olmayı sağlayan bir analiz yöntemidir. Stoplarımıza burada belirlediğimiz destek bölgelerine mutlaka sadık kalıp stoplarımızı belirlememiz gerekir. Aksi takdirde gerçekten çok can yakıcı süreçler yaşanabildiğini unutmayalım. Evet, bugün için kurlardan bu kadar olsun. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.